See ei ole ju puu, see on ju elusolend. Täitsa lõpp. Ime siis, et vanad eestlased kummardasid puude poole. Siin on järelikult olnud kõik üks suur, suur hiis. Kus inimesed on käinud siis põlvetamas. Ja oma inimesi paari panemas ja matused ja matusetalitlused ja annetused ja mis siin kõik toimunud on. Ikka indiaanlased oleme, no. Et just see sama asi, kuidas on, kuidas indiaanlastel on võetud ära pühad kohad ja tehtud siin igas kaevandus ja ma ei tea mida kõike, siin täpselt sama. See tuhamägi või mis asi see siin on? Siin on kohe siin samas. Tegelikult on hävitanud kogu selle tammiku järelikult. Ja? Üks niisugune maailm tungib teisele peale ja just kui on ju kõik õige, et see on ikkagi majanduslikult tulus. Aga samas ta võtab ära meile väga, väga olulised pühad kohad, mis rahvuse juurde käib. Meil on veel midagi olemas, et see vähene, mis meil on, seda tuleks hoida ju. Ja nii hoida, kuidas võimalik on, sest et siin on kogu eestlus siin sees. Kogu meie valu ja rõõm ja kõik. Paljud erinevad rahvad on arvanud, et puud on elus ja puude käest võib nõu küsida. Ja nii nagu eestlasedki on seda teinud. Et lihtsalt on see kuskil vahepeal kadunud. Selle koha peal peaks viibima ja tegelikult mitte üldsegi juttu rääkima, vaid tegelikult vaikima ja mediteerima, palvetama. Ja siis tõenäoliselt hakkavad ka mingid vastused tulema küsimustele, mis inimesel võib-olla on. Loo ja hoi ja maar ja maad, ja andesta meile meie pead. Loo ja kaitse Eesti maad, peod selleks palveks nüüd sean. Loo ja hoi ja hiie puid, sest ladvad neil lengu on maas. Looja kaitse kodutuid, kord nad ehk tulevad taas.